Se avek bokou plezir ki mon rezwenn ou pour en lot Nouvel Sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar foutbol pour konmanse. Match Champions League ant La Passe ek Foresters ki ti sipoze zwe lo La Digue demen, pa pou zwe aprezan, pour le senp rezon ki Foresters in konfirmen ki zot pou napa ase zwer pour sa deplasman apre sanzman ki federasyon in fer e menm enform zot dan en pti dele letan. Fodre note ki sa match ti enn desisiv akoz La Passe ti pou kapab ganny kouronnen sanpyon ouswa Foresters menm fini dezyenm lo klasman. Nou'n ganny kominikasyon avek Departman Konpetisyon ofisyel Zedi pase, atraver en email ki nou match ki ti sipoze zwe Sanmdi le 2, pou zwe Vandredi le 1er, 2 er apremidi, La Digue. So, nou'n query about that. E rezon ki nou'n ganny donnen, se national team i bezwen deplas en zour davans. Zot ti pou al Dimans, zot bezwen al Sanmdi, pour zot ganny serten koneksyon pour kapab al zwe en match enternasyonal. Be pour nou sa, letan nou'n met devan zwer, nou'n reakte vitman e nou'n dir ek zwer al rod zot release de travay, prenon kont Vandredi en zour travay, 2 er apremidi, probableman nou bezwen zot lazournen an antye. So zwer in konsantre in ale, letan nou'n get feedback, Lendi ki fek pase, nou napa 11 zwer. OK? Nou napa 11 zwer ki'n ganny release pour kapab annan en team pour nou kapab mont La Digue pour al konteste sa match. E par lefe ki i ti sitan short notice, sorti kot federasyon, e menm nou'n zwenn ek CEO federasyon, nou'n dir li sa, nou met devan, nou santi ti short notice, enn. Dezyenmman, letan nou'n feedback, nou'n demann lenformasyon federasyon, nou santi zot pa'n reakte lo la, I mean, Departman Sport, Konpetisyon, zot pa'n reakte, nou'n demann leksplikasyon, zot pa'n dir nou nanryen, ziska ler CEO in call nou in. E nou santi pour dir, sel rezon nou pa kapab ale, se nou napa en team. E pa vo lapenn nou mont ek senk zwer, so finalman, still nou pou perdi match, nou pou mont ek wit zwer, en zwer ganny blese, nou napa en team, match pou arete, so pa vo lapenn nou monte. Se pour sa rezon nou pran desizyon pour nou pa ale. I dezapwentan pour lekip, letan nou'n met sa devan management, nou dezapwente konpletman par lefe ki nou annan en sans fini dezyenm. E nou santi sa i met nou dan en sitiasyon difisil, nou Foresters konman en lekip, e nou dezapwente totalman avek lafason ki sa nouvel in ariv kot nou, lafason ki sitiasyon in devlope, akoz nou santi pour dir i annan en move planifikasyon lo lapar seksyon ki fer fixtures konpetisyon, par lefe ki COSAFA in donn sa fixtures bokou boner, e zot sipoze pe fer zot planifikasyon, aziste ou bann deplasman avek ou fixtures lokal. Lefe i montre pour dir annan bad planning, se Sanmdi apre nou match Côte d'Or, mon dir pour dir nou dan en sitiasyon difisil pour nou al La Digue Vandredi, be Lendi bomaten, so i call mwan. I dir mwan pour dir lo fixtures, zot ki pe al zwe Vandredi apremidi. So, i montre ou pour dir annan en mank kominikasyon, en mank planifikasyon lo lapar seksyon ki'n fer sa bann fixtures. Nou santi sa letan ki'n ganny kominike ek nou pase. So, mon krwar lalwa i dir 14 zour, si ou pou sanz fixtures, si ou pou fer sanzman dan dat zour en zwe, i bezwen kominik ou 14 zour davans. Nou, nou'n ganny 7 a 8 zour pour nou pa fer sans, e pour nou konman en lekip, nou annan serten prestiz, we are the defending champion, ou pa kapab ekspekte nou mont ek 9, 10 zwer La Digue, nou ganny bate 20-0. I pa bon pour nou lekip, i pa bon pour moral lekip. So, me nou rezon nou napa zwer. E nou santi i annan en move planifikasyon san mwan. Lo son kote, Federasyon Foutbol in dir ki en pe dezapwente avek desizyon Foresters pour pa zwe sa match Champions League kont La Passe demen. Toudmenm, sef egzekitif sa federasyon, George Bibi, in dir ki zot pou bezwen pran sanksyon kont Foresters, me zot pankor desid pinisyon sa lekip. Mon ti ganny sa mail ki zot pe eksprim zot konsern, konmkwa zot pou napa ase zwer. Mon ti somonn Msye Payet e Msye Pierre pour mwan dir zot pour dir sa i pa akseptab, parski finalman sa match ki Foresters avek La Passe, i en match desisiv pour determinen lekel ki ganny lakoup SFF Champions League. Mon krwar ki Foresters, konman en lekip ki dan Premiership, i devret en lekip pli responsab. Nou, isi, kot Federasyon Foutbol, sak lekip, ler zot anrezistre, zot anrezistre minimum 20 zwer, maximum 30 zwer. E si Foresters i annan okenn konsern konsernan release son bann zwer, si Foresters i annan en problenm, mon krwar i ti ava vin apros nou, dir nou pour dir, vwala, la la mon problenm, eski ki zot kapab fer pour nou kapab fer sir nou ganny zwer pour nou ale? Sa pa'n zanmen monte, zis zot in dir nou pour dir zot pa pe ale. E mwan, mon dir zot pour dir si sa i le ka, zot pou kree bann persepsyon dan lespri dimoun, konmkwa i annan dimoun i kapab pran nenport ki pozisyon pour dir sa match pe ganny vann, e i annan tou sort kalite rimer ou pou tande. Si zot pa zwe sa match, e dezyenmman, pour mwan, mon krwar zot pa responsab. Zot mank respe pour lezot bann klib ki'n partisip dan sa konpetisyon. E anmenmtan, definitivman, federasyon pou bezwen pran en pozisyon pour sanksyonn Foresters, parski mon krwar i mank responsabilite lo lapar management Foresters. Foresters ti ganny enformen 10 zour. Depi le 20, zot ti ganny enformen pour dir sa fixtures pou sanze. Si zot ti annan okenn konsern, zot ti ava fer nou konnen, e sirtou si zot pe dir pour dir zot pa pe ganny release zot zwer, akoz nou, nou prezan, nou ti a konnen ki mannyer nou pou kapab aplik nou. E an plis ki sa, federasyon ki pey pasaz pour lekip al zwe lo bann zil pros. E i kout nou bokou, 27 000 roupi pour charter en avyon pour ale, pour nou, nou war li enportan pour benefis foutbol e pour fer sir ki sa sezon i fini lo en not byen, me malerezman, si sa i le ka ki Foresters pou pran, definitivman, mon'n koz avek prezidan foutbol, Msye Setti, pour dir mwan, mon pa pou tolere ki sa i ganny fer, parski nou pa kapab kree en presedans. E mon krwar, pour mwan, sa i regretab ki Foresters in pran sa pozisyon, e nenport ki lekip ki pran en pozisyon pour li refize, si ou le, fer son lobligasyon pour li fulfill son lobligasyon konman en lekip, mon krwar nou pou sanksyonn zot en fason ou en lot. Pour le moman, pa kapab prononse ki kalite sanksyon ki pou annan, me selman definitivman pou annan ramifikasyon lo sa bann lekip. Parski nou pa oule ki sa i vin en presedans demen. E ozordi ti'n sipoze annan match Premier League ant Red Star Defence Forces ek Bosco FC, me sa match pa'n zwe. Bann match foutbol i ekspekte kontinyen demen avek trwa match. Dabor, 2h45 lo La Digue, Anse Réunion pou zwe kont Santos dan match Premier League, tandis ki 5h30 Stade Linité, Saint Michel pou rankontre Light Stars dan kad konpetisyon Champions League. Apre 7h30, touzour Stade Linité, pou annan match Championship ant Mont Buxton ek Anse Royale. Dan volleyball, final Lakoup Land Marine pour bann fanm premye divizyon pou ant asou ek Mont Fleuri. Zisteman, Mont Fleuri in boukte zot plas dan final ozordi, apre bat Cascade 3-7 lo 2 dan zot match semifinal, set score 25-23, 19-25, 20-25, 25-16 e 15-9. E bann final sa konpetisyon pour Lakoup Land Marine pou zwe sa Sanmdi, apartir 2h apremidi, Palais des Sports. An tou, pou annan kat final, final fanm ek zonm dezyenm divizyon, ek final fanm premye ek zonm premye divizyon. E apartir 3h30, SBC pou anmenn ou final fanm premye divizyon. E sa i pou swiv avek final zonm premye divizyon. Sa de match pou an direk lo SBC 2. Dan basketball, Cascade Bullets i lo bon semen pour ranport tit lig dezyenm divizyon sa sezon. De fwa sa lannen dan tournwa Curtain Raiser ek dan Lakoup Land Marine, Bullets ti tonbe devan Anse Etoile. Me dan match lig Mardi, sa lekip baze Cascade ti fer viktwar enportan 68-45 lo Anse Etoile, ki alor met zot parmi bann favori pour ranport tit lig dezyenm divizyon sa sezon. Pour Cascade Bullets ki pe zwe an blan, de fwa sa lannen zot pa'n kapab debout kont lekip Anse Etoile. Ti en konmansman dir la pour sa lekip e toudswit zot debaskil sa rankont kont Anse Etoile, sirtou avek kontrol lo skor, se zot ki reste en pti pe byen dan sa rankont. Cascade Bullets ti reganny prezans Hansel Bristol, i konmans byen dan sa premye kar e toudswit i fer son prezans konte. La ler skor ti'n ariv 9 lo 0, Anse Etoile i esey rod en lot solisyon pour sa problenm kapab retir zot kot zot scoring i konsernen. me zot ti'n senpleman tonm devan en Bullets ranpli avek ambisyon. Li'n retourn an aksyon, sirman i pe retrenn byen, alor se sa ki fer en pti pe ladiferans. En Anse Etoile perdi konpletman dan sa premye kar. Bann zwer lantrener Biko pour lekip Cascade Bullets ti anvi konpran ki sa rankont ti'n vin parey lot fwa dan curtain raiser apre dan lakoup Glen Marine. Alor, dir pour vwar ki mannyer sa kalite ki Cascade Bullets ti pe anmennen, Anse Etoile ti'n senpleman tonbe, tonm devan en lekip ki labitid i bat byen, me pa dan sa enn konpetisyon lig. La dan sa premye kar, Les Basket koz pour li menm, sorti kot sa lekip an blan. 10 minit dan zwe, Anse Etoile ti'n preski dir pri dan pens. La, skor ti byen an faver sa lekip Cascade Bullets, 24 lo 4. 20 pwen pour Anse Etoile esey tay deryer, ti sirman pa fasil, me non pa difisil. Me la dan sa kar, sirtou la dan sa dezyenm kar, Anse Etoile i zis met en pti pe presyon, retourn en pti pe dan zot zwe labitid. La zot ti'n antre dan en sitiasyon dan defans kot sak zonm ti'n pran lot, la ti'n vin en presyon sorti kot sa lekip Anse Etoile. Alors, la trakas en pti pe deroulman zwe Cascade Bullets ki sirman desann en pti pe kot zot scoring i konsernen, me zot ti pe kantmenm reste sa lekip en pti pe for. La, se zot ki kontrol byen, ti'n ariv 30 lo 17. En dezyenm kar kot apre toulede lekip i deside fer sir ki sa rankont i reste ankor pli difisil, pli dir lo lapar toulede, sirtou soutyen kot la toulede lekip ti pe donnen menm, me Anse Etoile se zot ki gard en pti pe kontrol, zot pa anvi ki sa move premye kar i retourn ankor dan zot performans, sirman zot pas en pti gin la dan sa dezyenm kar. Dan dezyenm 10 minit zwe, la ti en rankont dir menm, Cascade Bullets, li en pti pe byen dan zwe, se li ki kapab kwense parski i ti annan en lekar 20 pwen. Zot pran la sa lekip Cascade Bullets 20 lo 18. E la dan sa premye 20 minit zwe, se lekip Cascade ki reste byen en pti pe domine dan zwe, zot ti'n pran en lekar 22 pwen la dan sa rankont. Dan trwazyenm kar, koze fer konpran sorti kot Anse Etoile ti'n demann plis avek son bann zwer, sirman pour reazir e reakte vitman, met en pti pe konsern lo sa lekip Cascade Bullets ki ti pe senpleman mazinen ki dan latet zot ti anvi revanz sa de defet lot fwa. Sirtou la dan trwazyenm kar, parler kot ki fer ki deside kote sa rankont pour kapab ale, 53 lo 26, Cascade kapab kontinyen met presyon, sirman zot ti pe reisi dan serten zot kalite zwe, sirtou dan defans. Me Anse Etoile, li, i reste en pti pe latet anler, zot anvi sanz direksyon sa rankont. Aglae, Victor e lezot pour Anse Etoile, i senpleman met en zefor an plis e avek lanvi ki zot kapab fer en lot direksyon anver sa rankont. Anse Etoile ti'n vin pli dir dan sa trwazyenm kar, zot ti pe deside ki la sa rankont ti kapab sanz kote e al ver zot direksyon. La se zot ki en pti pe for, pa neseserman sa meyer lekip, se zot ki pran 17 lo 12. Me skor i reste byen dan kontrol sa lekip Cascade Bullets, 56 lo 39. Dan katriyenm kar, Cascade Bullets pa ti tro anvi ki sa palto laviktwar i kit zot, alors la deside met ankor en pti pe plis zefor dan zot kalite zwe e sirman en pti pe difisil pour Anse Etoile kapab dir esey zwenn zot. Me Anse Etoile i zis vwar zot en pti pe parey retourn dan premye kar, zot zis vwar zot tap dan dir, 61 lo 41. Sa lavantaz 20 pwen ti ankor la pe reste, donk sa rankont ti en pti pe dir menm la pour sa lekip an zonn. Me moman ki Anse Etoile Star i zis konnen ki aprezan ti nepli en zafer latas, me ti plito zournen. Cascade i zis refer ankor en kou e la difisil dan sa 10 dernyen minit zwe. Pour sa lekip ki baze Cascade, se zot ki retourn ankor dan kontrol. Zouti Bullets ti ankor la, alor zot reste pli for ankor e dominen la dan sa katriyenm kar e Anse Etoile dosil konpletman la dan sa 10 dernyen minit zwe. Cascade Bullets i met 12, Anse Etoile Star selman 6. Cascade Bullets sorti for, se li ki pran alafen 68 lo 45. Byen prepare pour sa game akoz parey ou war, ozordi nou annan nou lekip konplet. Dernyen fwa nou'n perdi Nou perdi akoz nou ti napa nou lekip konple. E la nou fer en very good preparasyon pour sa game. E dan basket ou konnen tre byen, sa ki pli byen prepare ki gannyen, wi. So, mon felisit mon bann zwer pour sa performans. Still annan de trwa en pe defayans, nerve, perdi en pe kontrol. Sa fodre nou aranze, be selman sezon i ankor zenn, i annan ankor ta game pour zwe. So, si nou kontinyen konsantre, mon krwar nou lo en bon semen. Mon war nou'n zwe byen, konmansman dezyenm kar, trwazyenm kar, katriyenm kar, akoz ler ou get premye kar, leading ganny pran lo nou, around par 20 pwen pour mwan. Be i normal, nou ekspekte sa, akoz ler ou get nou lekip, nou lekip i zenn. En ta zenn manrmay, e ozordi nou pa'n kapab zwe avek nou pilye, as nou big man, Nigel ki injury. Enn de zwer parey nou dan game la, in ganny injury dan game. So, i pa en leskiz, lig i ankor boner. So, nou a ganny zot dezyenm round. Bann match lig basketball i kontinyen demen avek de match. Dabor dan match fanm, 5 er edmi, Mont Fleuri pou fas kont Beach Challenge. Apre 7 er, dan match zonm premye divizyon, Baya pou rankontre PLS Hawks. Byensir, sa de match pou zwe Victoria Gym. E lo kote beach soccer, tournwa knockout pour Lakoup Federasyon i konmanse demen. Ladan le de match Pool A, 5 er edmi, Equator pou zwe kont Sunrise. Apre 6 er 45, Vision pou fas kont One Stone. E bann match beach soccer i zwe kot Beach Soccer Arena. Mon dir ou mersi pour swiv.